Non birta angton pen arjupon sinang. Duarbagori kaparlo Bamon Bey LP School nampi pamandet. Sonsi lakha 26 Duarbagori kaparlo Bamon Bey LP School nampi pamandetsi nonpu anta lo thanbang abang amena asai chedamdelang. Laso ajok osomar atum lo kacharliji athai kave lapen thoi kahelo ajok do-an osomar sita pamuruilo. Lasi Education EM Richard Tokbi aphan rong asar lapen rong arat atum sodak pen nangchelang nangji kalite lo thanbang nangtoivek nangji pusi rong arat lapen Bamon Bey arong asar pen sodak pen Education EM lapen Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum lapen CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan sodak pen rong arat atum pherangke angno nangthandun. News Desk Report, Public TV Karbi Anglong. Kimdet aphi 2009 pen non 2003 lo. Apotsi laso 2009 pen 2003 an abang ke master ave-ikdetlo, nangtoi-ikdetlo. Aphrang ahut ke laso phelang hem kimbom ahut abang ke amaster do. Halaso ahut ke sang ta long, ketap ta nangpi, tame non school hem nangkimdet pen aphi abang ke nelitum aphan amaster ta do pupo, hem nangtoitedetlo. Si neli choningri abang ke gaonbura ahoi pen abang ke neli rong osomar abang ke manghu krong asonlo. Kethe keding atum aphan neli kechoningri parpiklo je dak Bamon Bey School along sitame alanglitum amaster nangtoivekji aphansi neli choningri parpik, anpar ke neli alangli sar atum aphan sitame neli choningri thekthedetlo anpar ke. Nelitum dak local leader Rajen Ingti sitame nelitum aphan nanglang asonte alangli nangpingkhat an alang sitame nelitum varve. Apotsi nelitum dak Inglong havar putame rong 13 do nelitum. Tame neli rong 13 ta ok-e mane epeng eklaivet asonsi nelitum dopilo. Ai neli kachoningri ke Sir Tuliram Ronghang lapen dak Duarbagori MC sitame Sir Richard Tokbi aphan sitame laso school hem amaster nangtoi asonte mesenji pusi neli ahin pen choningri. Athema nelitum asomar sitame dolo, sitame nelitum asomar tame chotoidun athai avedet mate bihek pen ke bang hem kebidun ke nelitum asarpi sarbura tame ningreng noto ason. Erong school jongsi dokoklo pulote, erong school kedo ke bihek pen jongsi kacharli ponlote bang hem kebidun sitame asap o ining themuchot. Apotsi Sir Tuliram Ronghang lapen dak MDC tame Richard Tokbi sir aphan tame choningrilo. Laso school aphan nangpathanji aphansi neli master aphan nangtoi asonte mesenji pusi choningrilo neli. Athema nelitum ove ko-an ne dolo tame nelitum laso school along kelang tame ningkan 2009 aningkan ke nelitum laso school alangtum kachepaduk pen nang. Tangte nangli tame labangso aputhak pine kepuji doma? Ahoklo, dak Bamon Bey arong school hedi. Nangkim kerang abangke penang ningkan dolo. Pining an ningkan 12 bak dolo he. Sita asar ave lapen laso school hem abangke pangthai tame ninghang uidet asonlo jo. Nonke habit cheplangdetlo. Sir jongsi do pu asonte laso a-school hem ke ingram thir ke asonte pachachim mati. Alangtum government pen nangronlo pu sitame kepangramji aphan ma mate kaike thanverji aphan laso school hem nangpi ke. Nangli matha the. Kepangramji aphan pulote alanglitum ta hadak pen nangpipedet nangpo. Neli choningri abang ta lalo. Lasi prapjin pen Sir Education ME Richard Tokbi aphan sitame prapjin pen ladak Bamon Bey arong school a-teacher nangpale paprapjin asonte mesenji. Lapen hala Sir Tuliram Ronghang sitame school teacher abang prapjin pen ri asonte mesenji. Karbi Lammet Amei along CEM, MP atum lamthe kejaipon. Lakha 4 Mahamaya kaparlo Jangmipo niphai 30 arni Dokmoka along Lammet Amei mesen pen kapachunpon peme longlo. Lasonsi methang Karbi lam aki kachinghon ajok ke-ongdung arat sitame chetongdun pen mei ardi pidunlo. Lapen ke Karbi Anglong aman pen kethe keding atum CEM, MAC, MP, MLA atum chetongdun pen rat aphan lamthe kethan jumesen jumesen lamthe sitame jaipon. Lasonsi lamthe kethekcheng nangji ke emethang epi epo ekethancheng alamlo. Chetene nangne lapen ke methang alam jongsi thekthe le pute surongro asonsi mandetpo pusi CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen ningjepon. Lapen rat aphan Karbi phurkimo mate Karbi ahirjir lam tomo jumesen pen CEM rat aphan parjupon. Lapen ke CEM kaningjepon ateng ke kedamtang aningkan pen lakh pho pen nangbatbomsi methang Karbi alam kapachingthurponji aphan ningkan isi pen lakh thomkep aningkan vang sitame panong piponpo pusi CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen chechakpon. News Desk Report, Public TV Karbi Anglong. Mai jutelang, mai jutelang. Pute ilitum alui sarpo akam chingkari dokok pusi alangliphan si kekitam aphan hukum kipichot. Baki ilitum kachokha lian ta do-ik pen noi. Karbi Anglong Autonomous Council তৰফৰ পৰা যি সহযোগিতা কৰিব লাগে, আমি সহায় কৰি আহি আছোঁ। আৰু ভৱিষ্যতেও সহায় কৰিম। Lasi la, আৰু লগতে যিবিলাকৰ ইয়াত কাৰ্বি তেওঁলোকৰ কাৰণে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ তৰফৰ পৰা একাধিক Karbi Lammet Amei. মই ঘোষণা কৰিছোঁ, তেওঁলোকৰ যদি কোনোবা Jami po ungkor roksi pen nangcheng bang bang bang. CM relief pini তেওঁলোকৰ কাৰণে আমি Jami po ta thongkek mate rat amei pi. গতিকে ইয়াত ভাল লাগিছে। Amei chari pon. আমাৰ Mei tho ke hai. জীয়াই ৰখা স্বাৰ্থত Lapen সকলোৱে ইয়াত সহায় সহযোগিতা কৰিছে। Laso rat amei pi along. Ilitum Karbi Lammet Amei pen. Lammet Amei. Kedo phapon. Karbi সাহিত্য সভাবিলাকে তেওঁলোকৰ সিদ্ধান্ত ল'ব। Karbi Anglong Autonomous Council. Karbi Cultural CEM. Karbi Lammet Amei. Doctor Tuliram Ronghang ke hai. তেখেতসকলে সিদ্ধান্ত ল'ব, তেখেতসকলে Lapen, Jogobondhu. Jogobondhu.